Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kedua pasien anak-anak umur 7 tahun ini datang dengan neneknya. Langsung saja saya selimuti adiknya agar dia lebih nyaman. Ia dengan keluhan panas, batuk, dan pilek baru 1 hari. Sembari ngobrol kecil-kecil pada neneknya, ia sering jajan sembarangan. Langsung saja saya ambil tem, saya taruh dulu di ketiaknya, dijepitkan. Oke, lalu saya akan mengambil stetoskop untuk memeriksa bagian dada dan bagian perut adiknya. Oke, bagian dadanya tidak ada masalah, baik-baik saja. Lalu saya juga periksa perutnya, juga tidak ada masalah. Setelah itu saya lepaskan stetoskop dan saya akan melihat bagian mulutnya. Oh, ternyata ada amandel ya, putih-putih agak sedikit besar amandelnya. Lalu saya juga periksa apakah kembung atau tidak. Ternyata tidak. Saya ambil tem, ternyata temnya 38,5 derajat Celcius. Langsung saja saya bersihkan, selimut dan timbang dulu adiknya. Lepaskan dulu tangannya. Oke, ternyata 15 kg. Langsung saja saya akan mengambil obat-obatan yang ada di lemari. Setelah mengambil obat, langsung saja saya akan duduk dan saya akan jelaskan bahwa adiknya ada amandel sedikit dan panas batuk pilek oleh banyak faktor, yaitu oleh cuaca, bakteri, ataupun virus. Jadi adiknya banyak istirahat, banyak minum air putih, jangan dulu jajan sembarangan, karena amandelnya semakin membesar jika makanan yang sembarangan, apalagi yang banyak micin-micinnya yang masin. Oke, setelah itu adiknya pakai baju yang sedikit longgar dan tidak panas bahannya. Setelah itu saya akan menulis obat-obatan yang akan dikonsumsi oleh adiknya. Bila perlu adiknya dikompres pakai banyu hangat, ditaruh bagian atas dahi, ketiak, dan bagian selangkang adiknya, karena itu bagian titik-titik yang panas. Langsung saja saya akan jelaskan obat-obatan yang akan dikonsumsi adiknya sampai adik dan neneknya mengerti. Saya jelaskan perlahan-lahan dengan neneknya karena neneknya sudah tua, ibunya merantau jadi neneknya yang ngasuh. Setelah neneknya mengerti, langsung saja saya masukkan obat-obatan tadi ke dalam kantung. Semoga adiknya cepat sembuh, beraktivitas seperti semula. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Jangan lupa nonton video lainnya juga ya.